Үтүө күннэн эпиргэ Саха сир информационнай биэрии күнүскү таһаартын көрөҕүт. Студияға Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Болдьоҕун иннинэ Дьокуускай Аллараа Бэстээх кыһыҥҥы суол арылынна. Хаҥалас улууһугар саҥа дьылы көрсө олохтоохтор квартираларын күлүүһүн туттулар. Чурапчы улууһун Одьулуун нэһилиэгэр Дьяконовтар эдэр дьиэ кэргэн бэйэ дьыалатын тэринэн сыллата саҥа хайысхалары киллэрэллэр. Болдьоҕун Дьокуускай Аллараа Бэстээх кыһыҥҥы суол арылынна. Былаан быһыытынан суол 2026 сыл тохсунньу бэһис күнүгэр арыллыахтаах этэ. Ол эрэн күн-дьыл туруга туран биэрэн, суол үлэһиттэрин түргэн-тарҕан үлэрин түмүгэр ахсынньы 25 күнтэн сырыы көҥүллэннэ. Билигин кыһыҥҥы суол кэрчигэр 10 туоннаҕа диэри уйуктаах тимир көлөҕө суол аһаҕас, суоппардары куттал суох буолуутун хааччыйар туһугар суол бэлиэлэрин көҥүллэнэр тимир көлө уйугун тутуһаргытыгар ыҥыраллар. Арассыыйаҕа 226 сылга 103 миллион квадрат метр иэннээх дьиэни туттары былаанныыллар. Бу туһунан эрэгийиэннэр сайдыытын Бырабыыталыстыба хамыыһыйатын мунньаҕар Арассыыйа бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччы Марат Хуснуллин иһитиннэрдэ. Киириэхтээх квадрат иэнэ киин баан ыстаапкатыттан уонна ипотека кредитин ахсаантан тутулуктаныы билигин сорох эрэгийиэннэргэ кыраапыктан хаалыы баарын эттэ. Киин куоракка Арассыыйаҕа ыксаллаах быһыы-майгы 35 сыллаах үбүлүөйүн көрсө республика бастыҥ быһааччыларын наҕараадалаатылар. Эр санаа уонна идэҕэ бэриниилээх буолуу иһин наҕарааданы 200 баһаары утары быыһааччылар сулууспатын ГИМС инспиэктэрдэрэ уонна анал чаас исписэлиистэрэ туттулар. Наҕараадаламмыттар ортолоругар идэ конкурсун кыайыылаахтара эрэ буолбакка, ыксаллаах быһыыга-майгыга хорсун санааларын көрдөрбүт, норуоттан тахсыбыт дьоруойдар эмиэ бааллар. Биһиги бүгүн бу герой оҕолор быстарыгар турабыт уонна кинилэри эҕэрдэлиибит бу государственнай награданан кинилэр медаль ылбыттарыттан. Аны туран бу оҕолор наһаа ыраахтан кэлбиттэр хоту сириттэн. Уонна кэлин даҕаны мин санаабар бу маннык герой оҕолор МЧС-ка киирэннэр Кэлин даҕаны үлэлээн биһиги олохпутун көмүскүөхтэрэ дии саныыбын. Ол иһин биһиги астынабыт, бу оҕолору эҕэрдэлиибит. Ааһан эрэ сылга республикатааҕы психологическай киин 25 сылын туолла, бэлиэ даатаны сыаллаах тохтообот үлэни бэлиэтээтилэр. Сыл түмүгүнэн байыаннай дьайыы хайысхатынан 21 500 киһини кытары үлэ барда. Ол ураты 26 тыһыынчаттан тахса тус уонна бөлөҕүнэн консультациялар ыытылыннылар. 226 сылга үлэ салҕанар, байыастар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэттэрэ бэйэ баҕаларынан көмө кэлиэхтэрин сөп. Психологы кытары сааттаах бобуллар суолтата суох эрбэтэр кыра темалар диэн суохтар. Турук арааһын ырытыахтарын сөп специалистарбыт боевой стресс охсууларын, содуларын кытары үлэлии үөрүйэхтэр. Спецоперация хайысхатынан уонна атын кризиснэй туруктаах көмөбүт босхо, псевдонимынан ааттаныаххытын сөп. Үлэ чааһыгар 31 91 09 нөмеринэн суруттарыаххытын уонна филиалларбытын ситимнэрин билсиэххитин сөп. Маны таһынан күнүстэри-түүннэри телефон да биэри үлэлиир 8 8 135 биэһин. Ил Түмэҥҥэ Саха сиригэр оҕо спортун сайыннарыы стратегиятын дьүүллэстилэр төгүрүк остуол кыттыылаахтара республикаҕа спортивнай бэлэмнээһиҥҥэ саҥа үөрэх программаларын олоххо киири боппуруоһун көрдүлэр. Статистика дааннайынан эрэгийиэҥҥэ 37 718 оҕо 5 спорт көрүҥүнэн дьарыктанар. Оҕолор ордук футбол, бокса, тустуу, мас тардыһыы, самбо, ушу, хайыһар, харбааһын, волейбол, хоккей, оҕунан, булдьанан тыы курдук спорт көрүҥүнэн дьарыктаналлар эбит. Быйылгы сылга биһи уллаана бу сокуон уларытытын киллэрбиппит, бу саха төрүт көрүннэрин сокуонугар уларытыы киллэрбиппит. Оҕо уһуйаантан саҕалаан биһиги төрүт көрүннэр хамналарын киллэриэхтээхпит диэн, уоннатын бу оскуола оскуолаттан начальник класстан саҕалаан, уоннатын бүбүтэрии хас биирдии бу ступеҥҥэ биһиги үһүс чааһы киллэрэммит төрүт көрүннэр хамналарын, төрүт көрүннэри биһи үөрэтиигэ үһүс чааска киллэриигэ этии киллэрбиппит. Оннотун билигин бу үөрэх министерствотыгар хамыһый тэрилиннэ уонна итиннэ бэлэм программалар бааллар. Ол программалар билигин оҥоһулланнар, биэргэнэннэр биһи хайатар даҕаны икки тыһыынча аны күһүҥҥүттэн итини киллэрэргэ эмиэ этиитэ киирдэ. Сахабыт сиригэр Хаҥалас улууһа чуолаан Покровскай куорат саҥа таас дьиэлэри тутууга инникилэр кэккэлэригэр киирсэр. Саҥа дьылы көрсө олохтоохтор кыбартыыраларын күлүүһүн туттулар. Хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программатынан Тимирязев уулуссаҕа элбэх кыбартыыралаах саҥа таас дьиэ сайын үлэҕэ киирбитэ. Бу үлэлии турар программа көмөтүнэн үлэҕэ киирбит Тимирязев бэһис нүөмэрдээх уулуссатыгар Тимирязев Южнай уонна Пионерскай уулуссалартан барыта 25 ыал хаарбах туруктаах дьиэлэриттэн итии тымныы уулаах сылаас толору хааччыллаах саҥа дьиэҕэ көһөр кыахтаннылар. Өр кэтэстибит биһи диэбит бастакы таас диэтэ Покровскайга 1964 сылга тутуллубут. Ону билигин атаҕаста сыл кэтэһэн баран бу ыллыбыт ол иһин үөрүүбүт наһаа үөрэбит. Итинник туохтан онту квартиранан эгин аны билигин уолум игин онно олоруо диэн эрэнэбин. Ил Дархан Айсен Николаев урааҕынан Саха сирин норуоттара муусукатын уонна фольклорун түмэлигэр Аиза Решетникова аата иҥэрилиннэ. АЛРОСА компания Аиза Петровна аатын алмааска иҥэрдэ. Арассыыйа үтүөлээх үлэһитэ Саха Республикатын народнай артыыһа Аиза Петровна төрөөбүт аҕыс сылын көрсө түмэл үлэһиттэрэ үйэтитиигэ туһуламмыт үгүс үлэни ыыттылар. Бу туһунан Юргиана Романова сюжетыгар көрүҥ. Аиза Решетникова төрүттээбит түмэлигэр Саха сирин фольклоруттан саҕалаан классическай музыкальнай искусство сайдыытын көрүөххэ сөп. Сыыйа-баайа мунньуллан, күн бүгүн манна 14 тыһыынчаттан тахса араас кэм мала-сала хараллан турар. Интэриэһинэй экспонаттартан биирдэстэринэн буолар. Бу кини оҕо сылдьан оонньообут пианинота. Киниэхэ бу аҕата үс сааһыгар пианиноҕа оонньоотун диэн атыыласпыта буолар. Оттон онно бу дьиэтээҕи мала-сала, тутта сылдьыбыт тэриллэрэ, үлэлиир остуола уонна өссө биир ураты экспонатынан бу Афанасий Осипов Аиза Петровна бастакы оҕотун сүрэҕин анныгар илдьэ сырыттаҕына уруһуйдаабыт хартыыната. Аиза Петровна туох баар дууһатын ууран бу түмэли отуттан тахса сыл салайбыта. Кини кыыһа Алина Владимировна түмэл үлэһитэ буоларынан даҕаны ийэтэ мунньубут малын ордук чугастык ылынар. Ааспыт олох ураты тыынын биэрэр, билигин да үлэлиир кыахтарын сүтэрбэккэ турар музыкальнай үнстрүмүөннэр түмэл биир бастыҥ муннугар тураллар. И вот эти инструменты вы видите светлого цвета. Это первые инструменты, которые пришли в стены музея. В дальнейшем инструменты продолжали собираться, и вот эта вся витрина, она плод труда собирательской деятельности Аизы Петровны. Аиза Петровна оҕолоро ийэлэрин олоҕун, айар үлэтин билиһиннэрэр тыһыынчаттан тахса ахсааннаах матырыйаалы туттаран түмэл фондатын байыттылар. Уола Владимир Москваттан анаан-минээн кэлэн түмэл үлэһиттэрин эҕэрдэлээтэ. Быйыл Аиза Петровна төрөөбүтэ 80 сылынан музей үлэһиттэрэ үйэтитиигэ туһуламмыт үлэлэри ыыттылар. Олор истэригэр кини олоҕун, айар үлэтин көрдөрөр постоянный экспозиция арылынна. «Мечты в реальность» диэн ахтыы кинигэ таҕыста. «Музыкальное наследие Якутии» диэн музейнай киинэ оҥоһулунна. Сыл устата «Кочующий музей» проект чэрчитинэн республикабыт араас улуустарынан сырдатар, үөрэтэр үлэ ыытылынна. Маны тэҥэ музей көҕүлээһининэн АЛРОСА хампаанньа Аиза Решетникова аатын алмааска иҥэрдэ. Бу үтүө сонун үүнээри турар Арассыыйаҕа норуоттар сомоҕолоһууларын уонна Саха сиригэр культура сыла биллэриллибитинэн ордук тоҕоостоох буолла. Нюрган Романова, Владимир Павлов, Дьокуускай. Чурапчы улууһун Одьулуун нэһилиэгэр Дьяконовтар эдэр дьиэ кэргэн бэйэ дьыалатын тэринэн, сыллата саҥа хайысхалары киллэрэллэр. Салҕыы туһунан кэлэр материалга көрүҥ. Дьяконовтар дьиэ кэргэн Чурапчы улууһун Одьулуун нэһилиэгэр бэйэ дьыалатын тэринэн былырыын сынньалаҥ дьиэ туттан үлэҕэ киллэрбиттэрэ. Маны таһынан быйыл социальнай контракт көмөтүнэн 300 тыһыынча суумманы өйөбүл ылан, айар-тутар устуудьуйа арыйан таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаллар. Быйыл бу соцконтракт диэҥҥэ кыттаммын, үбүлээһин көрөннөр бу сынньалаҥ дьиэбитигэр эбии дополнительный услуга курдук творческай мастерской астыбыт. Аһаа, манна буоллар араас мастер-класстары ыытабын. Аһаа, ол курдук гипсэнэн оҥоһуктары оҥоробут, аһаа, чөмөчү кутабыт, эпоксиднай смоланы үлэлиибит, уонна бу баататтан баата ньурдарын оҥоробут. Айар-тутар дьоҕурдаах, ураты талааннаах Айна Дьяконова хас биирдии оҥоһуга ураты көрүүлээх, бэйэтэ туспа истииллээх буолан дьон-сэргэ сэҥээриитин ылар. Саҥа дьыл аптаах алыбар айыллан тахсыбыт баата харыйа оонньуурдарын оҥорор маастар-кылааһыгар дьиэ кэргэнинэн дьүөгэлэрдиин кэлэн истиҥ эйгэни тэрийэллэр. Билигиҥҥи кэминэн сэбиэскэй оонньуурдар игин. дьиэни киэргэтиигин барыта ол өттүнэн буолла дии. Олүһүн ону сэҥээрэммин, бу кэлэммин кыттыыны ыла сылдьабын. Олүһүн оннаттан олуһун диэн астынным. Бу курдук Дьяконовтар эдэр дьиэ кэргэн бэйэ дьыалатын тэринэн биир сиргэ турбакка саҥа хайысхалары сыллата киллэрэн сайдан кэҥээн иһэллэр. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы, Одьулуун. Кэник кэмҥэ дьон бэйэ доруобуйатын ис туругун сүрдээҕин көрүнэр буолла. Ол эбэтэр залга дьарыктанааччы айылҕаны кытта алтыһыан баҕалаахтар салгыҥҥа ыраас хаарга хаамааччы, сиимээччи үксээн иһэр. Онуоха хас биирдии улууска хотугу хаалыктаах хаамыы бөлөхтөрө тэриллэн доруобуйаларын туһугар уонна хаалыктаах хаамыыны көҕүлээн элбэх үлэни ыыталлар. Бу күннэргэ Тааттаҕа Кыайыы Кубога ыытылынна. Бу туһунан биир дэлээхтэрбит ыыппыт материалларыгар салгыы көрүҥ. Бу курдук хас үүнэр күнү үөрэ-көтө көрсөр чэбдиктэр, салайааччылара Маргарита Егоровнаны батыһан хаалыктаах хаампыттара уонтан тахса сыл буолла. Өҥүрүк куйаас, томороон тымныы кинилэри тохтоппот. Мин бэйэм кыһын хаамарбын сөбүлүүбүн. Кыһын хаамарга бу сип-сибиэһэй салгын, киһи тыҥатынан толору тыынар, туох баар тугун барыта үчүгэй баҕайы тымныыны кытта охсуһаҥҥын илиигитэ атаххытын барытын хамсатаҕыт бу хаамаргытыгар 90% туохха барыта хамсыыр инньэнэн олох хаамаргытыгар кырдьаҕастарга наһаа үчүгэй. Елизавета Егоровна түмсүү саамай аҕа саастааҕа, ол эрэн кыргыттарыттан харыс да хаалсыбат, доруобуйам биллэ көннө, сарсыарда ахсын дьүөгэлэрбин кытта көрсө пааркаҕа хаама дьарыктана тиийэрбин санаан уһуктабын диир. Киһи сүһүөҕэр уонна уһуннук тыынарга халгыҥҥа төһө баҕарар сылдьаҕын, томмоккун хасса да 5 сааска тураммыт узо биһиги пааркабытыгар айанныыбыт, онно кэлэммит эрчиллэбит араас эрчиллиилэри оҥоробут. Ол барыта биһиги доройуобут тупсарыгар наһаа туһалаах. Хотугу хаамыыны таптааччылар билигин хас нэһилиэк аайы бааллар. Бэл, тэрилтэнэн кытта дьарыктаналлар. Харбалаахтан кэлбит ыалдьыттар бары төлөн тэрилтэ үлэһиттэрэ. Таммах диэн Таатта Аммата Харбалаах диэн скандинавскай хаамыы киһи доруобуйатыгар туһалаах. Киһини бэрээдэктиир, сарсыарда эрдэ тураҕын. Онно оттон туох баар бары үчүгэйгэ сарсыарда хаама сылдьаҥҥын санааҕын сааһылыыгын, толкуйдуугун, бэрээдэктэнэҕин барытыгар туһалаах. Быйыл чэбдиктэр уһун үйэлэнии бырайыакка кыттыһан көмө тутан тураллар. Ол бэлиэтигэр доҕотторун түмэн Кыайыы кубогын ыыттылар. Ахсынньы аан-даам тымныытыгар хаалыктаах хаамтылар араас түһүмэхтэри аастылар. Харбалаах таммахтара бастакы кубок хаһаайыттара буоллулар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Сонуммут инник, көрсүөххэ диэри.